did talk about informal design guidelines for relational schema. Now we would like to go and see some real formal ways of designing a relational schema. Now you just saw some informal guidelines of making a nice relational schema. Uh, Functional dependency are what? They are more are a formal way, more objective way of analyzing a relational database design. They are a method by which you describe the relationship between each attributes uh, in question. Okay, so functional dependencies are the formal way of really making a good relational design. तो अभी हमने जो देखे वो informal ways थे, ये जानने के लिए कि भाई redundant नहीं होना चाहिए data, you should not have because to avoid anomalies, what you got to do, how null value should not be there and all that. So they are just informal ways of making a ER diagram. But functional dependencies are going to tell you how formally you really design the relational diagram, relational schema. So FDs play a very important, a key role in differentiating a good and a bad database design. FDs are fundamental to design of different normal forms in RDBMS. So जो normalization आप पढ़ते हैं तो उसका fundamental क्या है? FDs. They are actually a framework for systematic design of a relational schema and which results into optimization of relational schema, which results into such tables which would have less of redundancy, loss of anomaly, all the anomalies, null values least हो जाएंगे आपके, okay, and spurious tables that we talked about. And moreover, the concept of data dependencies are independent of any database. Okay, so you don't have to stick to a particular database. Okay, so a functional dependency is defined as a constraint between two set of attributes in a relation from a database. So it is a set of constraints between two set of attributes. दो attributes हैं उसमें किस तरीके का constraint है वो बताता है आपको functional dependency. So given a relation, suppose if you are having a relation R and you are having a set of attributes X and Y in a relation R. So we can say that the set of attributes X in R is said to be functionally determine another attribute Y. Means X is going to help you to determine the value of Y. अगर ऐसा है तो you can write it formally as X arrow Y. The value of X leads to Y, means that if and only if, now this statement X arrow Y, you can write only if and only if each X value is associated with at the most one value of Y. When can you write this statement? When the value of X is associated with at the most one value of Y. What does that actually mean? मैम एक्सेप्ट द अनदर रिक्वेस्ट, दीपक और पार्थ वेट कर रहे हैं सबसे. Okay. Okay, fine. Fine then. So जब आप लिखते हैं x arrow y, what does it mean? Over here, x is the determinant and y is a dependent attribute. X is a determinant set. It can be a number of attributes also, and on the left hand side also there can be number of attributes. Okay, if we suppose that there are only one attribute, x and y are only single attributes. Still, what do you mean by this? X arrow y is that if there is a value of x, then only the same value of y will emerge whenever you look at a tuple. So wherever the value of x is a1, you can see that the value of y will always be b1. Here the value of x is a1, the value of b is b1. Another, can you see an x1 a1? Yes. Over here the value of x is a1, the value of b is of y is b1. Okay, let's pick up some other value of x. The value of x over here is a2. The value that it leads to is b1. So wherever there is a2, you will always see the value of y as b1. Okay. What does it mean? जो अगर आपने एक x की वैल्यू उठाई है तो y की वैल्यू जो है वो सेम ही रहने वाली, and the opposite is not true.
You can see over here that wherever there is b1 in the value of y, you will find different value of x. Over here, b1 is leading to a1. Over here, in this tuple, b1 is leading to a2. तो सेम वैल्यू नहीं आ रही, इसीलिए x is a determinant and y is a dependent. The opposite is not true. You cannot write y arrow x, but you can write x arrow y. So x is a determinant and y is a dependent attribute. Thus, given a tuple, the values of the attribute in X, one can determine the corresponding value of the attribute Y. Okay, let's see an example out here of employees. We are wanting to save information of the employee, the PAN number, the name, the job type, and the department to which the employee belongs to is written. Now, you can see over here that name is functionally dependent on PAN number. The name of the person is functionally dependent on PAN. Thus, we can write PAN arrow name. What does it mean? हर एक जो PAN number है, this PAN number will always lead to Amit Sharma. This PAN number will always lead to Amit Sharma again. But the opposite is not true. You can see that. So, the name is functionally dependent on PAN number because an employee name can be uniquely determined from the PAN number. The name does not determine the PAN number. Name does not determine the PAN number. Thus, we cannot write name arrow PAN because more than one employee can have the same name. I hope now this is understood to you. When we look at keys, the same thing जो कि हमें FDs के बारे में बता रहे हैं, आपको लगेगा ये तो keys का ही है कि रोल नंबर है तो वही स्टूडेंट का नाम आएगा. रोल नंबर 1 is always Meet, है ना? Roll number 2 is always Ruchika. Okay. But this is something similar to the keys only. Let's see is there a difference or not. So whereas a key is a set of attribute that uniquely identifies the entire tuple. की क्या है कि entire tuple के लिए applicable है. A functional dependency allows you to express the constraint that uniquely identifies a value, only certain attributes. तो फंक्शनल डिपेंडेंसी वो क्या है जो एप्लीकेबल है कुछ सर्टन एट्रीब्यूट्स के लिए. अगर कोई ऐसी फंक्शनल डिपेंडेंसी आप बनाते हैं जिसमें कि x इज कैन यूनिकली आइडेंटिफाई द एंटायर टपल, देन इट बिकम्स अ की. ओके, सो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि वी आर हैविंग a PAN number which will lead to a unique first name and a unique address. You agree to that? Huh? The person associated with the PAN number is unique, and definitely it has a unique address that is written in the table. Now, you can even maybe add some more attributes here. PAN number की जगह पर आपने और ऐड किया कि PAN number और address मिलकर आपको identify कर पाते हैं first name and address. That is also true. Now, how do you find out the percentage? See, total marks जो है that leads to percentage. If you have, suppose total marks is 100 and you have got 25 marks, your percentage would be 25. If the total marks is 100 and you have got total marks, one person has got total marks as 90, definitely the percentage would be 90. So definitely there is a functional dependency between total marks and percentage. Okay, but total marks is not a key over here. Okay, so functional dependencies help us find out various candidate keys that are possible in a particular relation. So that's why this line is written. However, a candidate key is always a determinant, but a determinant does not need to be a key. So determinant over here है total marks. May not be a key. PAN number over here is a determinant, but it can be a key. Okay, what do you mean by candidate keys? कैंडिडेट कीज क्या होते हैं? जैसे कि रोल नंबर एक प्राइमरी की है, आप फोन नंबर को भी प्राइमरी की बना सकते हैं. तो प्राइमरी की तो एक ही होगा. रोल नंबर बना दिया तो रोल नंबर विल बी अ प्राइमरी की. मगर फोन नंबर इज ऑल्सो it can be chosen as a primary key, so it is a candidate key. मतलब कैंडिडेट कैसे है कि इलेक्शन में खड़े हुए कई सारे कैंडिडेट्स हैं मगर इलेक्ट तो एक ही होता है. जो इलेक्ट होता है वो है प्राइमरी कैंडिडेट. So let's see an example out here. We are having a table of student which we are storing a lot of
having a lot of attributes. SSN, S number is there, suppose a roll number. The name of the student is there. The course in which the student is enrolled into, what is the name of the course, what is the address where the course is being offered. You have the instructor names, and then you have the office where this particular student is actually attending a particular course. So what would be the possible FDs? We have identified that these are the possible FDs. So सर, so आप एक attribute या एक relation को देखकर, कई सारे attributes हैं, उनमें से आप देखकर पता कर सकते हैं कि कौन से एक basic FDs possible हैं. तो अगर आप यहाँ देखें इस information को, तो आपको क्या लगेगा कि जो roll number है, जो serial number है, that leads to a नेम. जैसे कि रोल नंबर है, विल ऑलवेज लीड टू अ पर्टिकुलर पर्सन, ऑलवेज द सेम पर्सन. रोल नंबर 1 इज ऑलवेज वन person. Okay, the person is living at when you are having this FD, SN number leads to address. What does it mean? That particular roll number, उसका address एक ही है. And now here we are assuming that ये व्यक्ति जो है वो एक ही एड्रेस पर रह रहा है. So there are certain assumptions. So with this FDs we can find out that yes, that particular roll number is staying at a particular address only. Always when you say roll number 1, he is staying in Kandivali. Roll number 2 is staying at Dadar. Okay. Now over here when you see this FD, the course number is leading to a course name. Means that कि course number के साथ एक ही course name associated होगा. The course number is leading to an instructor. What does it mean? That always a course number 1 is always leading to an instructor A. मतलब ये है कि एक कोर्स दो इंस्ट्रक्टर नहीं पढ़ा रहे हैं. तो ये अजम्पशन है आपके सिस्टम का, अजम्पशन है या जो भी बताया गया है आपको उसके हिसाब से ये एफडी बनी है कि एक कोर्स एक ही इंस्ट्रक्टर पढ़ा सकता है, दो नहीं. एक जो इंस्ट्रक्टर है वो एक ही ऑफिस में इस कोर्स को ऑफर कर रहा है. इंस्ट्रक्टर इज लीडिंग टू एन ऑफिस. सो a different instructor will always, suppose it is instructor 1, it is always offering the course at Mumbai office. Okay, and the other instructor is offering course at the Delhi office. Okay, so these are certain FDs that are given. Now you can determine some new FDs from the already existing FDs. इसके लिए आपके पास कुछ एक्सियोम्स हैं. क्लोजर ऑफ एन एफडी हम बाद में पढ़ेंगे. एक क्लोजर क्या है, आपको कौन सी प्राइमरी की है बताने में आपको हेल्प करेगा. बट बिफोर वी रियली गो एंड सी द हाउ टू फाइंड अ क्लोजर ऑफ एट्रीब्यूट, we'll just go and see what are the various laws or axioms that are required to come up with some new FDs. Okay, तो सपोज कीजिए ये FDs आपने पता करी है और आपको पता करनी है कि दूसरी कुछ FDs applicable है कि नहीं है. So what we'll do is we'll go and see the axioms. So before we can determine the closure of the relation which helps us in finding the key, let's go and find out first what are the various set of rules that are applicable in functional dependencies. So we have in 1974 Mr. Armstrong came up with some 6 axioms or rules that are possible, which will help us in determining some more FDs from the already obvious FDs that are given to us. So let's look at some axioms. That is reflexivity rule. One axiom, एक rule है reflexivity. क्या बता रहा है वो कि if I'm writing x determines y and if y is a subset of x, okay, then what you can do is each subset of x is functionally dependent on x always. So what happens, suppose let's say an example over here. What do you really mean by y is a subset of x? Over here y is the first name. What is x? X is the combination of the SSN number, the first name and the last name. Now you can see that y is over here is a subset of x because f name is existing in the left hand side also. So whenever this is the case, जब भी ऐसा कोई केस होता है, so what you come up with, this is what is a reflexivity rule that you say. Okay, so something that is there on the left hand side, you can always say arrow on the right hand side. This is a rule. Okay, f name यहाँ लिखा है लेफ्ट हैंड साइड में, तो f name आप राइट हैंड साइड में डेफिनेटली लिख सकते हैं. So any subset of x can be written on the right hand side.
Now, next is the augmentation rule. What is that augmentation rule? If you are having an FD X arrow Y, if this is true, and suppose you're having some other attribute W, okay, then what you can do is you can add some attributes W on both the side, left hand side and the right hand side. You can just add them. This also holds true. This is what is an augmentation rule. Augmentation मतलब add करना. Left hand side में भी add किया, right hand side में भी add किया है, तो ये rule भी applicable हो जाता है. Suppose let's see an example. Suppose if we are having SSN number leads to FName. Now this is an FD that is given to you. Then you write this ways, left hand side, right hand side दोनों में हमने address add कर दिया. नाउ सो ये जो एफडी आपके पास है उससे आप ये दूसरी वाली एफडी डिराइव कर लिया आपने यूजिंग द ऑगमेंटेशन रूल. ओके, नेक्स्ट इज द ट्रांजिटिविटी रूल. व्हाट डज द ट्रांजिटिविटी रूल से? दैट इफ एक्स इज लीडिंग टू वाई एंड वाई इज लीडिंग टू सम जेड, then you can say that x is leading to z. This is what is the transitivity rule. So if we see an example, if you have something like SSN number is leading to the first name, then what you'll do is, and if you suppose you also have an FD saying that F name is also leading to address, so you can see over here, SSN number is leading to F name is leading to address, then you can write SSN number is leading to address. And this is what is a transitivity rule. So we have come across reflexivity, augmentation, and transitivity rule. All the three we have discussed right now: reflexivity rule, augmentation rule, and transitivity rule. So we also have some other rules also. Let's see. There is something called a union rule. अगर दो एफडीज आपके पास हैं, x leads to y and x leads to z, तो what you can do is you can just combine. लेफ्ट हैंड साइड एक जैसा ही है ना, तो लेफ्ट हैंड साइड ऐसा कैसे रहने दिया, राइट हैंड साइड में जितने भी एट्रीब्यूट्स थे आपने यहाँ राइट हैंड साइड में लिख दिए. सो दिस इज व्हाट इज अ यूनियन रूल. देन यू हैव so okay, there is an example out here कि SSN name leads to F name, SSN name leads to address. Okay, so what you can do, लेफ्ट हैंड साइड को आप साथ में लिख सकते हैं, SSN name leads to F name comma address. So this is a new FD that has come up. Then you have got something called a decomposition rule. Decomposition में क्या होता है कि आप जो राइट हैंड साइड में जो आपके एट्रीब्यूट्स हैं उसको आप अलग अलग कर दें. तो y और z जो है उसको आपने लेकर दो FDs बना दी हैं. X leads to y and x also leads to z. But this is not true if this z and y is on the left hand side. This is only true जब y and z is on the right hand side. So decomposition rule is applicable. Example क्या है कि SSN name number leads to F name and address. Now you can also write it in this way. So you can create two FDs like this. So I've just broken up the right hand side. That is possible. So a roll number is leading to the first name of the person. Roll number is also leading to the unique address of the person. There is something called a pseudo transitivity rule, wherein you have, if you have an FD something like this, X leads to Y and W and Y combine together lead to Z. So what you can do is, instead of a Y over here, just because X leads to Y, instead of Y over here, you can just replace it with X. So this is possible. So instead of Y, I've just replaced it with X, and this also holds true. The example is given. SSN name is leading to the F name, right? So यहाँ F name की जगह पर SSN name लिख सकते हैं हम इस FD की जगह में. That is what is pseudo transitivity rule. Okay. So I'll just repeat the names of the FDs, the rules that we have studied. Sorry, the rules of the FDs that we have studied. One is reflexivity rule, another is augmentation rule, then is transitivity rule, then is the union rule, then you have the decomposition rule, and then the pseudo transitivity rule. इन सभी को रूल्स को इस्तेमाल करके आप नई एफडीज बना सकते हैं. तो क्वेश्चंस किस तरह से आते हैं, विल जस्ट लुक इनटू दैट इन अ मोमेंट. एक चीज होती है समथिंग लाइक सेल्फ डिटर्मिनेशन. सेल्फ डिटर्मिनेशन मतलब
एक एट्रीब्यूट जो है वो डेफिनेटली एक डिटर्मिनेंट है अपने आप के लिए। मतलब कि अगर रोल नंबर है तो उससे वो रोल नंबर ही में, जैसे रोल नंबर 1 विल ऑलवेज लीड टू रोल नंबर 1 ओनली ना। तो एक्स और एक्स अगर दो एट्रीब्यूट्स आपने साइड बाय साइड लिखी हैं तो आप देख सकते हैं वेरेवर इट इज A1 इट इज ऑलवेज A1 हियर आल्सो, बिकॉज वो सेम ही चीज है। सो देयर इज समथिंग कॉल्ड अ सेल्फ डिटर्मिनेशन, एंड इसके कारण से कई सारी एट्रीब्यूट्स जो एफडीज बनती हैं वो होती हैं ट्रिवियल एफडीज आर देयर। ऑन द राइट हैंड साइड कंटेन्स वन एट्रीब्यूट दैट आल्सो अपीयर्स ऑन द लेफ्ट हैंड साइड। ओके, एसएसएन नंबर राइट हैंड साइड में है, एसएसएन नंबर लेफ्ट हैंड साइड में है, तो ऐसे चीज को आप क्या कहते हैं, जस्ट बिकॉज ऑफ रिफ्लेक्सिविटी यू से दैट दिस इज अ ट्रिवियल एफडी। जहां भी रिफ्लेक्सिविटी होगी वहां आप कहोगे कि ये एफडी ट्रिवियल है। ओके, let's see an example, the example, and let's find out some more. See, these are the FDs that were given to us, suppose. So ये जो टेबल हम देख रहे हैं एसएसएन नंबर और ये सब जो पहले देखा हमने, तो कुछ एफडीज आपको दी हुई हैं कि भाई जो नाम है व्यक्ति का वो आपको रोल नंबर से मिल सकता है, नाम है, एड्रेस है पर्सन का, वो आपको वापस से रोल नंबर 1 इज ऑलवेज लिविंग at that particular address. Okay, now based on the rules provided, following FDs can be derived. Yes or no, can we derive this FD? What is the rule that is applicable? The rule that is applicable is reflexivity rule. अगर आपने राइट हैंड साइड लेफ्ट हैंड साइड में एसएसएन नंबर और कोर्स नंबर लिखा है तो डेफिनेटली लीड्स टू एस नंबर। सो दिस इज अ न्यू रूल दैट इट कैन बी डिराइव्ड। ऑलरेडी एग्जिस्टिंग रूल्स जो दिए हुए हैं, एफडीज दी हुई हैं, उनमें से नया रूल आपने लिया यूजिंग द रिफ्लेक्सिविटी रूल। नेक्स्ट वन इज दिस आल्सो अप्लाइज द सेम वे। नाउ कैन यू से दैट द कोर्स नंबर लीड्स टू द ऑफिस? कोर्स नंबर लीडिंग टू ऑफिस, ऐसा कुछ एफडी आपको दिया हुआ नहीं है ऑलरेडी, ठीक है ना। मतलब क्या आप कह सकते हैं कि द कोर्स नंबर इज लीडिंग टू ऑफिस? हाउ कैन यू से दिस द कोर्स नंबर इज लीडिंग टू ऑफिस? इट सेड दैट ट्रांजिटिविटी रूल लग रहा है इधर। कैसे लग रहा है ट्रांजिटिविटी रूल? जस्ट गिव इट अ थॉट। व्हाट इज द ट्रांजिटिविटी रूल दैट यू आर अप्लाइंग हियर? The SSN, how do can you determine the office? Office can be determined from the instructor and instructor can be determined from the course number. हाँ, इसीलिए ये दोनों जो FDs लिखी हुई हैं उसके कारण आप ट्रांजिटिविटी रूल लगा के कह सकते हैं कि जो कोर्स नंबर है that leads to office. Okay. Next is the SSN number, the roll number leads to the name and address. Can you write that, please? यूनियन रूल अप्लाई कर रहे हैं आप, बताइए ये पॉसिबल है कि नहीं है? द एसएसएन नंबर लीड्स टू नेम एंड एड्रेस, दिस इज नॉट गिवन ओवर हियर। तो कौन सा रूल, यूनियन रूल कैसे लगा है इसमें? यूनियन रूल इस तरह से लगा है कि ये जो दो एफडीज दी हुई थी आपने उनको कंबाइन किया, लेफ्ट हैंड साइड एक ही है इसलिए आपने कंबाइन कर लिया और राइट हैंड साइड को एक के बाद एक लिख दिया। तो एसएसएन नेम, द नेम ऑफ द स्टूडेंट एंड द एड्रेस हैज कम ओवर हियर, एंड लेफ्ट हैंड साइड तो एक ही था तो वो वैसे कैसे रहने दिया आपने। तो ये है यूनियन रूल। नेक्स्ट इज ऑगमेंटेशन रूल। कैन यू दिस इज दिस एफडी होल्ड्स ट्रू? हाउ? You can see na from here that SSN number leads to SSN number. Sorry, the course number is leading to the course number. ठीक है, एंड द एसएसएन नंबर इज लीडिंग टू एस नेम दैट इज गिवन ओवर हियर। तो आप क्या कर रहे हैं, दोनों तरफ लेफ्ट हैंड साइड राइट हैंड साइड दोनों में आपने क्या ऐड कर दिया, कोर्स नंबर दोनों साइड। तो दैट इज व्हाट इज एन ऑगमेंटेशन रूल। सो इट इज पॉसिबल, okay, to get a new FD, that is this FD you can get. I hope you are able to now understand how to get new FDs from already given FDs to you. तो एग्जाम में क्वेश्चन यही आता है कि ये एफडीज बेस्ड एफडीज आपको दी हुई है, ये नई एफडी पॉसिबल है कि नहीं पॉसिबल है। ओके, सो लेट्स आई वुड वांट यू ऑल टू जस्ट फाइंड आउट if this particular question is given to you, we want to find out whether AD leads to F. Is it possible?